Wah, mungkin di samping ini. Nah. Untuk jalan tuh. Oh. Budal ipun. Ah, ngungsi dané madan Sunia Loka, atma ya. Aduh, mati nyawané. Yang penting sing singgah kok kapal. Aduh, udah beda lagi ada deh, aduh. Inggih, jero balian nih, udah ngubar nih matiang, ada, ada. Diubah. Nah, bangké, ini bangké apa jelema nih? Yén wénten teh jakti iriki ring Bukit Batu, wénten mrasidang nyuti rupa nglekas dadi bojog, dadi napi ja luir puniki. Yén wantah arsa, yén wantah kayun, kadi atur titiang wau, titiang boya ngedéngang kawisésan, nyentokang kawisésan, nénten ngiring sareng titiang, centokang iriki kawisésan duwé, adnyanan duwé, pangliakan duwé, ajak kuda ja driki uning dueg ngléak pada jakti-jakti, ngamargiang punika sané kabaos nénten patut durus. Titiang Aji Murah Mangku Dalang saking jagat Sengguan Kangin, misadia punika jagi nyanggra inggihan karirian Iratu, kasaktian Iratu, kawisésan Iratu sareng sami iriki sané wénten ring sajebag Bukit Batu. Jangan ke mana-mana, tonton terus di Dewata Bali Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Dari vlogger. Yeay. Ya, cuma. Sing bagi beles gitu ya. Wah, sih mengenal. Monit yang gede mau apa? Sepan. Sepan. Harus sadek ngeluwung aja. Kondangan untuk penabuh, luar biasa penabuh. Gokiangnya. Ya. Udah lu. Hah? Tuh. Mungkin tuh. Nah. Oh, boleh. Mungkin tuh sebenarnya rapuh sana orang bertepuk tangan, ya. Nang nenggil malu nang. Banyak apa sih nang? Apa? Sekan sing tadi pindah nih driki mriki. Pangajak liu nang nah. Sing tepuk nek ngoyong gitu. Bukit Batu luar biasa. Pindo madan Calonarang luar biasa. Tepuk tangan untuk Bukit Batu. Pindo madan Calonarang TV ramé cantik. Progino mau kepek mau payas tiang uling jam 8 ini. Jam 8. Jam 8. Ramé. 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 Jani ramé masih ramé nih mulih. Ya, bener. TV jam 5 kanti jani kanti jam 2 bekiap. Kalau ngorder main juga ajak yang ngorder. Gedeg pasangan tuh dia. Beda kah. Tapi sing engken meskipun ajak bedik, ajak amuniki ning ngajiang ané madan seni lan budaya, ajak amuniki ané Sanget kén sesuunan niki cihna rasa bakti Ida Dané sareng sami majeng ring sesuunan sané ngadeg malinggih ring ajeng mangkin. Yén sing ngajak muni nak mabalih, sing ada nak mabalih nyén korin bisa menghapus ayas nyamper gini di belakang. Dunian begitu tu. Benyah. Mulih nak nyang nyén mabalih. Masa YouTuber kan? Kan sing mungkin. Patuh cara kurang tiang jumah urip mabalih Calonarang sing taén nyak. Sing taén. Sing taén. Urip mabalih Calonarang jam 2. Kiap jawané. Kalau mabalih TikTok jam 5 lawang. Ih, bisi adia, jelas di TikTok sini kéné-kéné. Apalagi ci to jak onyangan, yakin cak di TikTok ci onyangan, scroll TikTok ci misi bang, apa tuh, apa tuh, apa tuh, apa tuh. Onyang nyenang bicara India. Apa tuh, apa tuh, apa tuh, apa tuh, itu misi. Di samping itu betian misi meci nyekrot-nyekrot, misi cewek goyang-goyang. Apa ijo iyo, mara dunian ci, masa nak gamel ci nyekrot TikTok. Sing langsung sangsih ci onyangan. Awak gaya. Menang temen, Bu, tiang sesuunan. Yén sing ibu menang, madep tiang di bulan ibu pang maan nuduk pis 50 juta. Madep tiang pang maan nuduk pis 50 juta. Hati-hati semeton sareng sami nyén ja kehilangan pis 50 juta. Ibu pun nuduk. Sekan mulih. Jadi sing peduli apa begini. Wéh. Masa ngantem beleng bedidinya. Jadi nggak ngantem nak lian, nak lian sakit ngadén déwék sakit. Tiang nak seneng ngayah riki api ngawin tiang seneng. Tiang tan mamandang kén sesari pateh kén Ida Dané sareng sami. Napi né tiang Ida Dané sareng sami nonton wah bondrés wah ngalih akedéan. Titiang pateh nunas ané madan ica nunas atiné ngidih ica atiné kedék pang pada pakedék pangenyum rumaket Ida Dané sareng sami nika. Oké, Pak. Bepindo cium jaliku sing demen ngoyong nyani. Ngalih beliku nyak cium ben pok deh. Yang itu nelo balih, Pak. Itu pada kita uling jam 8 ini mau balih prémon kan di mana? Kembali Calonarang kan di mana ini ngoyong. Itu semangat tiang. Napi né rereh tiang niki? Boya ja jinah né rereh tiang. Boya ja sesari né rereh tiang. Tiang mriki dados pragina wah asiki né rereh tiang pejati. Di tengah pejati nika madaging ané madan santun, prasantun nika napi daging di wakul, misi ané madan tingkih, pangi, misi beras, misi ané madan tampak dara nika. Nika ané rereh tiang di duur nika misi ané madan sesari sing perlu liu-liu ngajen pragina sesari. Yén pragina mula sekan pragina cukup pis bolong. Anggon leteh pis 1 juta pang sing makepah. Gue tepuk tangan nih, Bu. Padahal bener. Pis 1 juta. Dan ibu boleh undian 1 juta tiang. Tuh né demen tiang mai, tapi ngawin tiang uling jumah beberat. Kurang tiang demen mabalih TikTok, mabanten sing bisa. Niki untuk bajang-bajang sareng sami élingan budaya raga punapi di Bali. Ada ané madan tatwa susila kalawaning upacara, tatwa kéngkén caran raga ningahan ané madan raos anak tua, susila kéngkén caran raga malaksana kadi ajak Ida Dané semeton sareng sami. Upacarané banten ané harus apa? Bantenan napi makané kurang titiang urin mabanten jumah sing bisa. Makelo ngoyong di jambu. Sekat kurang raga makelo ngoyong di Jawa, kurang tiang makelo saja ngoyong di Jawa. Mulih ke Bali cepok nganten. Di ci ngorang nganten cang sekat. Bang ngelap anak besik, ci dot ngelap anak besik. Yén ci dot ngelap anak besik, nganten cang bang kurang ci gaéné panak. Dot ngelap anak. Sing dadi ngorang sing harus nyak ini. Kaum nomor satu nih. Sekan niki kurang di tiang gitu, Bu. Niki né bajang-bajang ngutamin nyani né wénten riki di olas ica pelajin bebanten. Jani nak bajang urin ada né madan naning canang sing bisa. Kaja apa bungané, kauh apa bungané, gelod apa bungané, kangin apa bungané, tengah habis ini sing nawang. Borosan apa artiné sing nawang? Jawabné sing nawang. Nak sing onyangan ada di TikTok. Nak sing onyangan ada di YouTube. Makané pelajin tatwa susila kalawaning upacara. Tuh, ini paling penting. Makasih baru dengar. Cara kurang tiang mah urin ngayah banten kan sing bisa. Makelo ngoyong di Jawa ngayab banten pejati sing bisa. Yén tiang berangkat ke ngigel ngatur né madan pejati, ngunggah né madan pejati, ngatur kéné ngayab. Biasané titiang sing mamantra. Karena apa? Karena di keneh titiang suba né madan ngayab Ida Betara. Yang kurang tiang lén. Patuh jelimané kéné. Siang bunga kéné belima. Sambil memunyi, "Ida Betara. Ini tamas ada. Ini pisang ada. Ini dodol ada. Maaf Betara, yang putih-putih itu begini Betara." Bén ngeneng sap, yén bén ngejangin sari, bén berbahaya. Bisa kéné ya, "Aduh, maaf Betara, sari yang ngebon." Betara aja ngebon-bonan, kan soleh. Makanya hati-hati di dané semeton sareng sami. Kéngkén cara raga ngayab perlu dipelajari. Ada né madan mantra sonten, nika dadosaken, "Om Ratu Betara titiang aturang pejati, mangda rahayu sareng sami cukup." Angken né ngawang-ngawang, lebihan-lebihan. Yakti nggih, Bu, nggih. Yakti nggih, Bu, nggih, Bu, tepuk tangan, kiap napi kéngkén nika. Napi ugan dibi polih ngobat sareng cuing pede. Tepuk tangan. Hah, Panglima. Hah, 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 hah. Boleh, boleh. Nah. Jadi, inggih, patuh ngobat itu apa inggih? Kan itu né demenan di tiang. Napi né rereh di Bali, turis melali ke Bali nak ngereh ané madan seni adat lan budaya. Bénan ja Bali ngilang ané madan seni adat lan budaya, kayang cur gumi Bali. Yén bajak bedik, tepuk tangan langan-langan, ngekoh ati ngigel. Raunya tepuk tangan. Itu malah semangat kayu. Oh, Mas Surya mecaru, bareng Mas Surya. Ngalewang tongos. Pang sing énggal lemah, gumi kita ngajak timpal, mai ada dini di mengui. Ngiring dani, apa dani jero Indonesia, berat ngiring jero Indonesia. Hah? Nu WC main F, ni cen benar di WC main FF. Di WC ngobok, cing nah ngobok dini nak sing ada WC ngobok. Tidak ada. Begitu tak kamu mana sing ada lod. Dah gila WC di warung mah. Uluk-uluk. Nah, nang mana? Yang muncul main ke mana? Ayo. Ayo ngakan sih kayak kepala. Lames keras nyerene ngori ulung. Baik. Ya, ya, siap, ya. Wéh, mai, lingik wéh. Lemu iki cara léang megat ida idang kan. Ijo ada nak. Nak mau ini bergoyang. Ada nih bergoyang. Wah. Eh, penabuh beler-beleran nih, no. Nih. Hah? F, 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 F. Jeneng beburik, gén burik, Mas. Ci, patuh cara ci, jeneng beburik, gén burik main ci, ya. Ingin. Sing engken. Ah. Panitia, panitia, lebihan honor beline nah. Mundur den, Bu. Ya, antem cang beleng ci di ngawang ci, ya. Iya, nyén lagi antem ci beleng. Ci. Tepis. Apa, ci? Bungut aku. Sing nepis ada nyerang ada itu. Oh, nah, sing. Coba ulian bungut ci ya. Kita sapi asma gitu lagi. Jangan kelemah asma jauhnya. Aduh. Apa ada, Ci? Ah. Apa? Apa ada, Ci? Nah, nah. Tang, boy, boy. Eh, beler nih. Buung cang memunyi nah. Pamuli cang kini man honor orang. Alon-alon, Bu, ica, Bu. Durung. Betanya cik, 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 cik. Tuh, agak dur nih, cek, bedene, jadi, jadi, jadi. Au. Berbahaya ya ibu-ibu nih di turunnya. Enggak. Sing hahaha bedene jerit, jerit, jerit. Mana, Gen? Hahaha, gelis begigi palsu. Muhahaha. Weh, bencing ai. Baru, dia baru. Muhahaha, muci. Baru nih, baru. Ah, masa sing bisa? Muhahaha. Nah, nah, coba, nah, coba, si jauhnya, nah, coba. Coba muhahaha bersama-sama. Your bungut. Your bungut. Apa, Den? Yes. Apa yes, anjing? Your bungut. Oh, oh. Keledang, keledang maju. Dingin mah keledang maju. Mana apa? Maju, mana maju? Au. Di. Aduh. Aduh. Eh, pangengal suutnya. Gitu, Den, Bu. Oleh. Wih, itu di dia nih, lén, Pak, so, so, so. Luar biasa. Wih, tumben ngigel di Karangsuwung. Sing Karangsuwung, orang cemone rame penonton. Mana sing Karangsuwung nih? Sing nih. Pura Telajahan, pura dini jaba sisi pura Karangsuwung. Nah, nah, sorry, sorry. Cekan nih. Apa? Medelep cang mai kan sing nolih panggung. Apa? Wih, pas pesu nolih panggung. Wih, kadén cang ada nak pertandingan UFC ini. Ada UFC? Matras pertandingan. UFC kan ngene UFC. Tapi sing anggap matras ketimbang cara ci di Tegalalang, gumin ci di Tegalalang. Ingin. Paling ke Sumatera lakuna. Maksud ci? Padang sih. Yeh, walaupun padang-padang gitu. Awak cik dini meskipun sing misi padang, Ah. tapi tetep ciri khas padangnya ada. Apa? Tuh. Sing dadi gitu, tapi luar biasa penabuh. Sanggar napi nih? Oh, iya. Uling jani ada sanggar, sanggar. Coba ci ngetik yang nih di Instagram, dot ngalih sanggar nih. Hah? Sanggar. Oh, luar biasa, sanggar. Luar biasa. Tapi nih kene ba untuk berkesenian tolih nak muda-muda konya. Sing ya luung iraga anggon ngayah, tetapi yen banyak iraga anggon luung. Oke. Banyak. Banyak. Ci ngudiang do sing dadi gitu. Nah, apa? Jero mangku nikain. Napi niki? Banjar kauan. Banjar kauan. Woi, Banjar. Sing gitu maksud nih. Mana iki? Kauan Banjar maksudnya siaran Banjar pang tedun. Ngomong Banjar pang tedun. Badan dija melayang no. Harus jadi kelian, Ji. Kelian. Ye, cang jumah nak kelian, cang. Kelian apa? Cang kelian jumah, cang. Kelian apa? Gung kelian, cang, ketimbang adin, cang. Ada. Dia jangan ajak ngorder. Ini apa pesu nih, nak metal nih? Raksasa, kalau gini raksasa. Nah, ini. Ini nih. Wah, sana mie sih kan? Main apa nah? Main batis tukang sound system tadi. Pecah cicing gak Cina? Buat Cina gaya umah ini. Coba, coba, keras, coba, keras. Keras, coba. Ada pokoknya sing nak nyebak tuh. Sing nak nyebak. Ye, nak nyebak tuh, nak kerong-kerong bener nih. Oh. Kerong, kerong, kerong. Foto nyebak. Coba dulu. Oh, mawan sekat jani olah nanang. Hebat, luar biasa sound system nih, mereka mantep. Makasih, Pak. Nah. Ya, ada keluhan Anda selama ini? Apa keluhannya? Hamil di luar nikah? Ah, sing ada hamil di luar nikah. Iya. Konyong idang nyelap nu. Oh, nu ida, oh, konyong idang nyelap kan? Konyong nyelap. Kalau gelem pesu. Oh, gelem pesu ya konyong nyelap tu. Berbahaya nyelap konyong mah. Adi kéto. Bisa gelem kan? Tapi luung né. Iya. Dija ci ngalih cuman ia ngelah sakti. Sakti kan? Nyonyo mabulu. Biasanya. Soléh-soléh né. Iya. Né nyonyo mabulu, né takah mabulu. Balik, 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 malu, balik. Né apa mabulu? Saya mabulu. Saya mabulu. Saya mabulu. Ah, cenik né berarti. Ini saya cenik. Ya, sekarang saya beritahu aturan mainnya ya. Di sini Anda akan dipantau 30 menit. Di sana ada kamera. Jika kalian sudah tidak kuat, lambaikan kamera. Wih. Ada yang tes uji nyali kan. Pusing. Nah, éngkén ya, nah, éngkén. Niki kadang ngalih balia. Hah? Niki nyaman di tiangé sampun 3 bulan. Gelem. 3 bulan gelem. Gelem. Ah, gelem. Tidak ada ini kemati. Tidak gelem. Sekam gelem. Adi. Apa gelem né, tawang gelem né? Né jagat né jani sing kéto. Hah? Semengan gelem, sanja mati. Semengan gelem, sanja mati. Jak mati bisa nang dadak. Berbahaya né. Berbahaya. Rubuk gumi sarwa kéto. Rubuk gumi. Né sing ora ada ulian mula tekan jangan widi kali né. Uli ginawan manusia sakti kéto. Wah. Si coba né masuk ke I Gedé, alih Gedé. Gedé kan? Tuh di rumah sakit Merambilak kan ada I Gedé. I Gedé, sing I Gedé. UGD, UGD. Oh, yén sing ngidang ke I Gedé, ke puskesmas kan. Né sing ulian gén, ulian sakit gén widi né harus alih balian. Oh, penyanyi. Oh. Widi Widiano. Asing. Penyanyi. Ida Sang Hyang Widi ngicén panugrahan sing anak ané sakti. Né besakit tu pelih ngaba ané madan panugrahan. Oh, kena, kena ya. Eh, jalan alian balian malu, sing mati ya. Yo balian, dulu dia dulu. Aduh, oke, ini nyaman dia. Tegak, tegak aja, tegak aja, kenyal, ini mau kenyal ini. Aduh. Aduh, dulu, dulu. Tegak, tegak, tegak. Tegak, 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 tegak. Aduh. Sugro di tiang jero balian, jero balian. Aja balian mékné mati. Jero balian. Terus nang jero medal. Ada anak gelem. Terus, terus, jero balian, terus. Wah, cocok né, no. Inggih. Jero baliané ada artis luar Bali. Iya. Ki Joko Bodo. Awak ci Ki Joko Bodo. Melantang-lantang kok né. Jak sihir aja, aslinya nah. Ah? Sihir. Yang mau sihir. Eh, cema-cema, nagih macam, macam-macam, macam-macam. Nagih nyihin. Ada rawat darurat. Ada pasien. Ada wénten pasien. Napi rawat darurat, nah? Rawat darurat tidak main-main. Rawat darurat kan rawat darurat. Badeng dong. Bén kidik kan beguling ni kacangkem. Beguling ni bedik. Beguling. Nih, ngapa celemik soalnya jero balian. Bener, bener, pasien, jero balian. Aduh. Badan gelisah padang niki pasiennya. Ini malu. Nggih, beni malu basang, niki basang, nyakit basang niki terus. Bekepuan nyakit basang, kenyak ngini. Waduh. Berat sakitnya. Nggih. Ipun ada sakit. Tuni temang ajak kecari jak sanja gelem kan mungkin. Ini bagian baliané, jak asal gua ada anak gelem balian kok pakai. Mantan balian sira ora roh titiang kadi mangkin. Yén dadi dokter, lén mapriksa ka dokter 12 kali sama sekali. Men kebalian? Yén kebalian ngaba canang berat misi duang kali. Ah, akat wénten dedari. Oh. Men jero balian. Saya bisa bahasa utang, bahasa kecil balian. Oh, gitu. Nah, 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 depan apa karo apa dan ngencang. Sesotan apa dadi balian gitu. Terus pangayah. Ayah ida. Nah. Ayah idanya. Ida Sang Hyang Widi Wasa. Oh, Sang Hyang Widi Wasa. Nah. Tuhan Yang Maha Esa. Ya, betul sekali itu. Betul, betul. Gampang ya. Siapa nggak ngaong gitu? Mana apa orangnya? Mak, mak, ini pejati nang lalu nang. Oh, pejati nih, Mak. Ya, oh, pejati. Yang penting bantenné ba gedé kadén sari bedik sing engké. Oke, oke, oke. Yén mau amplop mara liu do sing ngisi. Ah, belum tentu nih kok. Yang kan ibi uluk-uluk. Uluk-uluk. Amplop ya bang, tapi kosong. Bahaya. Sing yén ba nulung yang nyama Bali, da pipis sang ukuran. Sing dadi. Sing dadi. Mundur ka sing cek mundur. Nggih, cek mundur terus mundur mundur. Terus mundur mundur apa sing? Kan misi gabak-gabak gini. Nah, tenang kan. Jangan pejati jero balian. Dan pejati sukla kono. Dan di mana ada kamil di kota. Canang sari, canang sari. Sari wénten nggih. Prasantun nggih wénten niki jero. Niki prasantun wénten jero balian. Yang harus negak, nih, bisa negak. Nggih, nggih, dulu. Ya, bisa, bisa. Oh, boh yang kéné ramé di suwung itu. Lagi jam negak nih. This is for you. Yes. Ci nak gelem ya, ci. Hah? Nak gelem ya. Yang isi anu kata apa aja. Ye, kamu tuh nakal sekali, ngapain tuh titiknya digituin? Apa orang? Basangi, basangi. Ini, Bo, dari balian nih, Bo. Oh. Iya, adi ompor-ompor kan itu tuh, kan. Lah, ada gelar. Pasti ngawak-ngawak dari balian, apa kok gelar balian nih? Ih, napi ini kok gelar balian? Kecapi. Serius, kuda kecapi? Ke punggung tiwas. Punggung tiwas. Oh, yuk, Ben. Oke, ada gelar. Ayo. Kamandos pandekan sué niki kan sakit, lurus tak kena tanganin numun. Artinya bapa neng nguncak apa ada anu ke dengar pati urip malu. Man, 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 man. Kéné, iya anget, Man. Hah? Iya anget. Kemudian? Mubut bulu, Pak. Ya. Ada yang ciciling, mubut bulu. Nih, nih, nih. Yo, bonyol. Sing ci kena penyakit, kamplik ini ya. Nah, jero balian urus itu. Nah, penyakit sing adi ubah deh, nih. Hah? Ada skénten, ada skénten. Ah, sing penyakit sing adi ubah deh, mana ada penyakit sing adi ubah deh. Oh, énten kan ada ubah deh. Oh, nah, itu kok pengelaran dan yang madan dengar pati urip. Ah, napi makado? Ada penyakit dané dadi ubah, ada dané sing dadi ubah, mau badeng ke ponegane. Nah, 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 nah. Sané ten dados tambah itu dados ubat napi luiripun? Né nak penyakit uli di pemetuan ya, nih. Uli pelekat. Uli pemetuan ya, mau ini sing dadi ubah ya, kok pasti permegalan. Oh, gitu. Ah. Nih. Aduh, aduh. Eh, mati, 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 mati. Eh, mula tugasnya orang aduh-aduh dia pesu. Oh. Jani kéné carane. Beli buah nih kepala aduh-aduh. Iraga pangenah masih nulung sih gitu. Ah. Walaupun ya sing dadi obat sih gitu. Iraga nak nyalan solar. Ah. Hah? Ada jani. Lah napa adane ate mane kamu? Oh. Masih jang, ada. Ada si jang. Baik. Pang lancar berjalan ya. Berarti anduk nasi tau mangdalipun lanus pemarginipun. Siap-siap nah. Ambil dia siap. Bang, malu mukbang. Wah, nggih, di samping ini. Nah. Untuk jalan. Oh. Budal ipun, Bang. Ah, ngungsi dané madan Sungai Loko, atma ya. Aduh, mati nyawane. Yang penting sing singgah kok kapal. Aduh, dia beda lagi ada deh, aduh. Inggih, jero balian nih, udah ngubah nih, matiang, ada, ada. Diubah. Nah, ini bangké, ini bangké apa jelema nih? Ampun, aduh. Ampun, malu bulu nih, Nyai. Ampun. Aduh. Kan mati ya, aduh. Aku manjat. Aduh, mati, mati, mati. Aduh. Ini aku kayaknya. Kau coba, kenapa mai balik baso nih? Masa anak sing lucu, Cek. Inggih kapertama titiang, nggih, nah, angga dumun bos. Nawegang titiang, titiang mawasta Aji Ngurah Mangku Dalang Samirana puniki titiang. Uwit titiang wantah saking Sengguan Kangin, Jalan Mangku Giweng nomor 13 puniki titiang. Nampek ring Irawa puniki. Nyah lugrayang punika titiang kaping ajeng ring Ratu Ida Batara Batari sané malingga-malinggi riki ring Pura Puncak Bukit Batu, sané wiakti dahat bakti titiang sareng sami. Taler ring Ratu Sang Maraga Sulinggih sané suciang titiang. Taler Iratu Sang Maraga Pinandita punika sareng sami sané wiakti banget bakti titiang. Ida dané sareng sami taler sané banget tresna sih titiang puniki. Né sadurung punika titiang matur-atur ngiring nunas ica riin ring Ida Sang Hyang Paramakawi pamekas ring Ida Batara Batari sané malingga-malinggi riki ring ngajeng. Malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, titiang puniki saking Sanggar Sudamala, Sengguan Kangin, Jalan Mangku Giweng nomor 13. Kasarengan punika sareng adik-adik sanggar puniki ring Babakan punika. Nah, wénten titiang rauh iriki nangkil ngaturang ayah puniki. Ilén-ilén puniki wantah atur-aturan saking dané Jero Mangku Pandu. Taler Bapak Wayan Adnyana punika. Nika wantah atur-aturan saking dané sareng kalih. Mipinunas punika ring titiang mangda wénten kocap pangrerehna marupa ilén-ilén panyalonarangan punika. Nah, pang banget titiang nglungsur geng rena pangampura, sampun wénten pesadok prajuru duéné, sampun maundang-undangan punika. Titiang puniki boya ja titiang jagi ngentokan kawisésan, jagi ngédéngan napi wastané kesaktian, nénten, nénten puniki. Titiang wantah nangkil rauh napak puniki ring ajeng wantah midartayang parindik daging-daging panyalonarangan punika. Nah, napi punika sané kabaos calonarang punika? Wantah calonarang punika wantah pawetuan saking panunggalan Ida Sang Hyang Triaksara, mangda prasida tunggal dados windu, ring winduna punika pah mangda dados punika Sang Hyang Dwi Aksara, sané kabaos punika Rwa Bhinneda, gitu. Rwa Bhinneda punika napi wantah calon ring arang punika. Calon di punika wantah maparagayan Wisnu, arang punika wantah maparagayan Brahma. Tunggal Brahma kalawaning Wisnu nika dados Siwa, iya kénten maosan punika. Duaning ri kalaning calonarang sané kabaos Rwa Bhinneda punika. Ri sadurung iraga jagi ngamargiang sané kabaos madewa yadnya ngaturang puja wali punika ring Ida sesuunan ring Ida Batara, patut punika iraga nyomia sakeluwiring wateking buta kala, gitu. Duaning yén nénten iraga jagi nyomia wateking buta kala, ri kalaning iraga jagi ngaturang yadnya puja wali ring Ida Batara. Nénten sané kabaos punika antar. Mapan Sang Hyang Jagat Antar punika wantah palenggihan Ida Sang Hyang Catur Weda banten punika. Duaning banten punika wantah maparagayan Ida Sang Hyang Jagat Antar, Sang Hyang Jagat Antar punika wantah palenggihan Ida Sang Hyang Catur Weda, Sang Hyang Catur Weda punika wantah Ida Sang Hyang Siwa. Yén ilang punika banten, ilang Ida Sang Hyang Jagat Antar. Yén Sang Hyang Jagat Antar ilang, Ida Sang Hyang Catur Weda taler ilang. Yén sampun Sang Hyang Catur Weda ical punika, ical Ida Sang Hyang Siwa. Yén sampun raris Sang Hyang Siwa sampun lecet ical punika, pralaya ikang rat kénten maosang. Benyah latit sampun gumi. Duaning napi? Duaning iraga setata berarti ingat ring luur kéwanten ten raga éling ring sor kéto. Mangda pateh antuk yén kadi baos kadi mangkiné belen punika sor kalawaning singgih, duur kalawan betén. Napi patut somya wadu wantah yén kadi jagi ngaturang punya wali patut iraga ngelaksanayang sané kabaos taur macaru punika kéto. Awinan rikalané punika jagi mayadnya patut kapertama iraga patut macaru dumun, rikalané sampun macaru wau raris raga ngaturang puja wali. Nah, napi punika sané kabaos panyalonarangan punika wantah nunggiling kiwa kalawaning tengen mangda belen kéto. Sampun iraga éling ring kiwa manten, tengen mangda ring taler iling. Sané cén kiwa, sané cén tengen, sané cén punika sané kabaos sungsang, sané cén sané kabaos ngadeg kéto. Rika ring sekalané ring aksara punika wénten sané kabaos ongkara kekalih punika sungsang kalawaning ngadeg. Yén iraga ngadeg ikang aksara punika, nika sané kabaos ngamargiang sané kabaos usada punika. Jagi mecikang jagat. Yén sungsang raris aksara nika raga ngamargiang sané kabaos darma weji, pangliakan punika sané kabaos. Nah, duaning kadi punika ngiring sareng sami ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi malarapan antuk napi? Antuk satwika iraga rikalaning mayadnya mangda prasida degdeg punika jagaté. Sampuning iraga lakar iri ring pisaga, iri ring timpal. Payu timpalé nang bedik sampun iraga marasa iri. Nak ngudiang yén ajak nyidang, nak nyidang pedegdeg, pagat meli mobil setiap hari, ganti-ganti mobil. Makan setiap hari nyidang di restoran, nak ngudiang tur bakat raosan yén dados antuk ngiring dukung punika semeton druéné. Nyidang nak meli mobil, mani ada nak gelem, ada nak raga nak mutita yatra nak gija-gija, dados selang utawi séwa kéto. Ten iraga mrasidang makan, ten mrasidang nyidang ajeng, ka pisaga raga nunas. Nunas tulung Pak Yan, nunas tulung jero pangku titiang ten mrasidang ada yén wantah madué, titiang ngicén nunas utawi nyelang. Pastika punika yén sampun kéwanten dasarin antuk darsana, bebaos sané becik punika. Nika punika sané patut kamargiang ngrentuk atu ida sareng sami. Nah, pitui punika sareng kidik iriki. Nah, ton titiang, aksi titiang, cingak titiang makemit punika, nah, sambilang nonton pangrerehna, sambilang punika nyaksiang sané kabaos ilén-ilén duéné puniki. Saking subaktin Ratu Ida Dané sareng sami, wastu raris prasida madamuhan raris nangkil makemit iriki ngemit kawéntenan linggih Ida Betara puniki. Nah, nika pinunas titiang ngiring becik kardi, sampun iraga marasa madué jagi kayun iri, duleg, dengki ring pasametonan. Nah, nika sampun duleg ring dengki, iri ring sametonan, nika sané sampun sané kabaos liak sekala punika. Bebaos punika dan manut ring napi ojar ala punika, nika sané kabaos liak. Boya ja pangliakan punika jaga raga nesti kal ngrubah wujud, ngrubah bentuk, iraga dados manusa, pang mrasidang dadi bojog, pang mrasidang dadi celuluk, pang mrasidang dadi méng napi luira. Yén wénten teh jakti iriki ring Bukit Batu, wénten mrasidang nyuti rupa nglekas dadi bojog, dadi napi ja luir puniki. Yén wantah arsa, yén wantah kayun, kadi atur titiang wau, titiang boya ngédéngang kawisésan, nyentokang kawisésan, nénten ngiring sareng titiang centokan iriki kawisésan dué, adnyanan dué, pangliakan dué, ajak kuda ja driki uning dueg ngeliak ané jakti-jakti ngamargiang punika sané kabaos nénten patut. Durus titiang Aji Ngurah Mangku Dalang saking jagat Sengguan Kangin, Misalnya punika jagi nyanggra inggihan karirian Iratu, kesaktian Iratu, kawisésan Iratu sareng sami iriki sané wénten ring sajebag Bukit Batu. Titiang misadia. Boya ja mangkin manten, titiang nénten mawaneng puniki. Sakantun titiang Aji Ngurah Mangkudalang urip, titiang misadia bin pidan dados. Bénjang dados, malih kalih rahina dados. Sakantun titiang urip, titiang nénten matempo, nénten mawaneng, ajak kuda ja Ratu. Yén sampun jagi-jagi ngamargiang sané kabaos, palaksana nénten manut ring tuntunan agama, ngamargiang pangaliakan anesti aneluh anaranjana titiang. Misalnya jagi macecentok ring Ratu sareng sami, padalem titiang puniki riki, akéh pakrimik nyama brayané puniki riki ring Bukit Batu. Wénten mrasidang akidik peh Ratu Jero Mangku di Bukit Batu akéh san janda-janda pu. Nyidang pesan, nyidang nang bedik, bo mati atimpalé. Kéné bedik, bo mati atimpalé. Jeg dumugi diolas, usan ngamargiang kénten, akuda mirib wénten bebai riki ring Bukit Batu kasengguan bakta nggih. Titiang nénten matempo, akéhan jak gurun Ratuné pacentokan ngriki, ring Bukit Batu, ring Bukit Jangkrik, iriki ring Selati, sajebag iriki rasané wénten ring napi wastane ring wewidangan Bukit Batu, misalnya titiang jagi macecentok. Durusang titiang. Niki taler titiang saking Terah Arya Uang Bang Pinatih, niki punika watangan titiang puniki dados centokan. Yén mangkin puniki ten bangun ban titiang puniki, watangan puniki nirgawe titiang. Wusan titiang ada Ngurah Mangkudalang puniki. Jeg dados tebah ban titiang niki yén ten bangun ban titiang puniki mangkin niki, niki sampun selang titiang puniki jebos boya ja titiang yén kadi sané dumun-dumun wénten titiang katelapang di korék nénten. Titiang puniki wantah maseselang dumun jebos. Sawantos puniki angiang puniki niki, angiang pangrerena pinaka sradan titiang, baktin titiang punika majeng ring Ida Batara Batari sané malinggih iriki ring Kahyangan Puncak Bukit Batu. Inggih. Inggihan kadi punika atur piuning titiang, élingang ngiring becik kardi semeton nyama brayane ruruh, mangda prasida iraga rikalaning mayadnya, satwika yadnya punika. Prasida iraga ngamargiang sané kabaos sagalak sagilik, salunglung sabaya antaka, mangda prasida matunggilan. Kangin koné raga yén sampun wénten prajuru ngaosang kanginang, ngiring kangin. Yén ngauhang, yén sampun prajuru ngaosang ngauhang, ngiring kauh. Punika mangkin mangda prasida titiang ayah-ayah puniki té sané katunas antuk dané Jero Mangku Pandu sareng Bapak Wayan Ardana niki nak ngayah tan mabayah. Niki jag gratis kéto. Tan wénten embel-embel niki, tan wénten embel-embel napi. Niki wantah danané puniki sané jagi anggén puniki. Napi wastané jagi nabéngin punika praginané sami, wantah jinah saking Jero Mangku Pandu, taler Bapak Wayan Adnyana. Titiang puniki wantah ngayah tan mabayah kadi punika. Nggih. Élingang puniki. Titiang saking Dodoh puniki, niki titiang saking Sanggar Sudamala, AWBP Terah Arya Wangbang Pinatih. Wantah ngayah, élingang ngayah nénten mabayah. Élingang punika. Niki titiang mangda nénten mangda pedas dan dumun kadi wau titiang mireng niki saking sanggar ring Babakan, niki wantah pragina saking dura negara nénten. Puniki iraga kantun wénten ring sajebag jagat Gianyar. Sengguan kalawaning Bukit Batu Sampiang tunggil punika. Mangda nénten kalimpungan yan raga mabaosan, nak ling ija yang ayah tu. Titiang sampun okan dané Jero Mangku Pura Sada puniki, titiang Aji Mangku Ngurah Mangku Dalang. Nika aji titiang dumun Jero Mangku Pura Sada sané kabaos Jero Mangku Luar utawi Jero Mangku Warta. Punika ajin titiang puniki. Nggih, muga wastu sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Paramakawi, sangkaning subaktin Ratu Ida Dané sareng sami ngaturang ayah ring papadan Ida Betara, muga wastu jagat Bukit Batu puniki mangda prasida landuh labda karya sida sidaning don malarapan antuk srada bakti. Inggih, inggih kadi punika titiang matur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Hidup ini apa? Hidup, hidup, suksma ya mangku, hidup ya ben ya mangku. Ya mangku. Gimana mangku hidup ya ben, hidup ya depan hati weh. Gara-gara Cang jajan no. Hah? Kenapa harus di saat cang pesu mungkin do? Iya. Yo cang pesu, yo ada bangké-bangkéan, yo jero mangku budal, cang dini bangkéné, apa léakné teka cang ama aduh. Sehingga tenang, Ci. Léak terdiri dari dua suku kata. Lé. Lé dan ak. Ak. Lé itu léngga. Ak. Ak itu aksara. Oh. Léngga kén aksara, engsap kén aksara, belih ban nganutin ané madan ongkarané. To ané madan léak nak sing ada wujud nyatané, itu hanya pelajaran yang saat disalahgunakan. Makané da nyah kén léak. Da nyah kén léak. Né nyah apa doang, Ji? Apa? Sing dadi. Maksud, Ji? Au. Ayo, ayo, ayo. Tapi dadong cang bisa ngléak loh. Masa ada dong bisa ngléak? Bisa, bisa. Mun cang ngidih nasi saya isi cie. Oh, sing, sing masalah. Karena jani tongos ngléak suba sing ada. Maksud, Ji? Dadong cang pensiun jadi léak. Oh, ada léak pensiun. Ih, tadi dakon dadong cang. Iya. Iya, dadong cangé ba pensiun jadi léak karena tongos ngelekas sing ada. Maksud, Ji, ya? Dicari orang lekas, dicari Batubulan, juga lah jadi angkéné hotel, villa. Sing ada cari di Batubulan. Sing ada cari Batubulan. Ah, di Pempatan dong nih, sing, ya. Di setra nih. Oh, luung. Orang cang di setra nih, di setra Batubulan suba galang. Bisi rompu sorot, yén dadong cangé kan dibanding lekas di setra Batubulan bahaya. Adi bahaya. Perkosaan dadong cangé. Dadong cangé nak seksi. Yé, imang ngléak kan kaman dua redut majalan engkang-engkang. Dadi bani dadong cangé peteng-peteng engkang-engkang gitu. Rompu sorot, bisa perkosaan dadong cangé. Sing bani. Nyén merkosa dadong cip. Di Perempatan Agung di, nah, Ida Bagus Mantra, orang cang lekas bahaya. Adi bahaya. Dajané, danginé, dauné, delotné misi soroh-soroh mart. Dajané Indomart, danginé Minimart, delotné Alfamart, dauhné Kokomart, dadong cangé tengah-tengah bisa sekakmat gedé. Bisa dadong cangé maning beritanya masuk nyén. Beritanya masuk telah, apa, telah ditemukan léak tertabrak tronton. Meja mati. Ah. Belek, belek nyelak tu. Dadong cangé tronton. Dén mani orin dadong ci melajah léak ke setra cang. Iya dong. Ke setra cang di Seronggo mekurung sing misi lampu sorot sing. Oh, mekurung. Tapi de ke setra kemenuh. Adi gitu. Bahaya. Bahayanya. Yén dadong ci ke setra kemenuh. Ah. Ditu ngléak berbahaya. Berbahayanya. Yén dadi cicing dadong ci. Oh. Kalau mekerangkeng ditu nak mekancing kan selesai. Udah nak gitu nak. Diolah si cedorin dadi cecek. Adi gitu. Dorin dadi cecek. Adi gitu. Mati dadong ci kayangnya jepit pintu. Sing, sing. Cang seken nih. Iya. Cang seken nih. Seken lagi. Enjak biar ci misalnya peteng-peteng nih. Mulih Calonarang kan serem. Serem. Enjak biar kanti ada cecek mau munyi peteng hindari tuh. Hah? Bahaya. Kan niki Ida Dané sareng sami. Sira ya uning sira, sira uning Ida Dané, malih bos. Di jeroné wénten yén ada ningehang cecek mamunyi peteng nika bahaya. Bahaya? Bahaya. Ada bisa? Sing cecek tuh. Apa tuh? Bisa gé bapan ciné. Di bapan tuh? Karena yén cecek tuh pasti munyiné cek-cek sing mungkin peteng, peteng, peteng. Makanya bahaya. Silih cang bungut cipok nah. Ah? Mani ci ada kija? Hah? Mani ada kija? Ngigel mani. Ngigel? Ah. Bén puan? Sing ada kija. Sing ada kija? Sing. Melali pok ke lapangan Gianyar nah. Kemudian? Jak ngubut rumput ditu. Lenga-lenga no. Oh, lenga-lenga no. Oh, suryain, suryain. Itu nak eh. Suryain, suryain. Nah. Eh, jani ingetang nak eh. Suagina si ajak cang dini. Gumi suba gerubug. Dadi apa, Ci? Daripada gitu. Yén Patih Sugita sing mungkin, wah, Patih Sugita. Waduh, né dini. Ngiring dané. Nih, ajak madungan pulos ngiring dané. Nganti apa besaut timpal. Ngiring dané jero. Bendésa. Wah, jero bendésa siapa? Tebak. Gedung Biar. Tes, tes, tes. Ya. Ngiring dané jero bendésa gumi. Wah, ngiring dané jero bendésa gumi. Pang sing ci ngawag-ngawag. Pang sing ulian ci jak cang. Ngawag, ngawag jagat suba ngrubug, pang sing ci ngawag ajak cang. Tuni nyama suba mati. Bin idup. Bin idup. Angkat jero mangku ning urip. Bin manik, yén kak cangé mati, urin cang jero mangku mulih. Duh. Adi gitu. Duh, yén kak ci mati tanem. Ah, bahaya. Adi? Mentik dadi kak barunya. Luung. Adi luung. Luung yén kak ci mati matanem. Hah? Mentik. Sehingga mentik muncul bunga, setelah bunga muncul buah. Buah. Setelah buah itu dan muncul dari buah itu kak-kak yang baru liu, jadi kak. Awak sih. Tidak awak. Ada orang ada di ini dimunguin. Ngiring dané jero bendésa Gumiar. Nah, pang sing inggalang kasih. Pang sing inggalang cang jak ci. Ngreret kawiwanané, mani. Tegak. Tangkilang dané. Pidaging mamitang nugra titiang jero bendésa Gumiar. Durus, durus medal langan palungguh jero bendésané titiang sareng parekané banyol sampun ngantos linggih palungguh jeroné. Oh. Warnanya. Oh, sira Ki Bendésa di Gumiar kaya mangkin. Durus, durus, durus. Medal, medal. Titiang parekané banyol alam sareng I Johan sampun sayaga nyanggra ri pamedal palungguh cokor dané. Durus, medal. Yo, yo, iki pinakaning Pungawa. Mari wonten ikanang mungui diraja. Mapan dané Ki Jero Bendésa maka pangawa-ngawa aling-aling jagat ini. Nah. Riwa sakuang rangsuk ikang raja busane. Ri sasampune lantas nyol, dané nganggén busana keprabon bendésané nyol. Wah, kegelung aku jan diri, Mbah. Kegelungan. Wandi-wandi mas mirah ijo. Wah. Nganggén lantas gelung kegelungpingan anting-anting mas mirah. Nah. Luhur Sang Hyang Kalantaka palemahan diri. Bilih-bilih linggih dané jero bendésané kadi Sang Hyang Kalantaka ring matemah ring jagat. Wah, kumbali cerake. Wah, keruang sanak ugi. Titiang, titiang Ratu sareng I Banyol sampun. Oh, iya, junaning pariati. Ri sapulilan sirang bendésa kaya bang. Duh, kapan titiang tuna sayaga ri susukan ngiring jero bendésa. Durus, Ratu. Iya. Ya. Awas, awas pun sira bendésa Gumiar kaya mangkin. Durus, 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 durus. Duh. sebelah sini. Anggo mawibawa linggih Palungguh Jero Bendésa ri pamijilan Palungguh Jero Bendésa. Wibawa. Bawa, wibawa, prabawa, pan bawa. Wah. Nyén pan bawa, dagang saté. Nyén orang ci pan bawa. Aduh, pan bawa dah. Ya. Awang-awang ci betude. Bendésa né. Eh, bendésa pan bawa. Nawang ci mirip apa kasuksmané, apa arti bendésa né? Napi suksman bendésa? Banda kelawan esa. Banda kelawan esa. Ya. Banda. Banda kelawan negul utawi ngiget. Banda kelawan negul utawi negul. Nah. Esa kelawan ngabesik utawi ngikiang. Mang suksman bendésa. Suksmané jero. Suksmané pang sida bener. Bosang bendésa dini di jagat Mengwi. Pang sida nyikiang para petakjanané pang dadi besik. Oh, cara sampat. Masyarakat dadi besik. Nah, cara sampat. Inggih, no. Masyarakat pinaka lidiné. Yén sing mula nglidi dadiang sampat anggon ngedah sanané madan lulu. Yén kala yén sotaning bena dadi bendésa. Yén sing bena ngidang, mesikang pikayun panjak ning bejak. Duh kapan kasinengguh bendésa Jayadipti. Wantah sayuwakti patut sekali. Ya. Awas. Ya. Ya. Ijang, ijang. Wah. Apa tuanmu kaya mangkir sela-sela? Wajah, wajah selenya, wajah. Pada. Apa orang bahasa Betawi, no? Bahasa Betawi, bahasa Kawi. Ah, no. Bahasa Betawi. Apa atur situ? Bener, ibu ngatur tuan ibu désa, ni mau tawang ci. Ayo, ni, pang tawang ci. Bendésa. Sing dadi ci mecici aja iya. Iya. Waduh, polon lemone. Oh, Pak Polo kan monto-monto ke jeneng. Luung helm bendésa lu. Helm. Mana apa deh? Wah. Wah. Yén sing inget-inget para kasayang, saya jagat. Tuni tanyung melas. Tangkis. Aji apa? Aji Bungut. Bén, Aji Bungut sing nangkis, ada kenyuin, ada. Wah. Wah, dia. Ayo, buat cuan risau bilang siapa? Yo, ci bercanda, nyol. Ya. Hah? Enak sih, enak ya. Wah, yang rinjo di tiang ngerasai, Ratu. Enak kami tangan mari pada kundungin diri Parwati. Oh. Cok gunung. Di muncuk gunung, alih saya. Hah? Waluya kadi Sang Hyang Surya kadiangan Palungguh Cokor Ratu. Hyang Hyang Surya. Sayuwakti. Ameja teja mariwanane kanang jagat. Inggih. Kalaning kapetengan mangada. Sayuwakti. Ya, ya, teka mina kadi prambanan sira Hyang Hyang Siwa Surya Loka. Sayuwakti. Wah. Ya. Enak oke kita. Nggih, titiang. Maring ndi kita mulihaken? Ri sapuhan serang pedesa kira. Iya, di jero rohan titiang. Ametaken mari wonten kenang Tasik Tala. Puh, di jero niku. Tasik Tala. Di jero niku sing lain kembung. Tasik nawa ci tasik. Tasik uyah. Di jero uyah. Di pasih. Di pasih, kok. Orang ya, apa yeka dewane kanang samudra? Wah, yen ring tengahing samudra, wénten, wénten tiwas Sang Hyang Baruna anggan Palungguh Ratu. Hyang Hyang Baruna. Waduh. Iya, Wah, wah. Ayo, amuji. Duh, kapan titiang purun amuji-muji wantah punika kawiyangtiannyane. Wah. Ya. Wah. Iya. Enak pada jangan gitu. Inggih. Bangun, ya. Inggih, inggih. Dur dilampah pun sirat mendeso gitu ya. Iya, ini. Pamit, Bos. Iya. Bos. Iya. Wis. Wah. Waduh, waduh. Bodoh, bodoh. Wah. Apa adén lo? Waduh. Engkén cara nyaut? Ayo, doh, doh, cai, doh, doh. Sila Yukti. Apa Sila Yukti? Apa lo? Sila Yukti Pura Sayuwakti. Aduh, aduh, aduh. Sila Yukti. Ayo nggih, Sila Yukti. Wah. Wah. Waduh. Lurang dong. Aja keluar. Mujair, mujair. Wah. Ulang bedi pasih tuh mujair. Macam demen. Ayo, malas. Duh, cai malas. Oh. Dia suba ci ngiring orang kena. Iya. Beras apa yang saya? Iya, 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 iya. Ulang, ulang, ulang. Wah. Waduh, waduh. Durano, Durano. Aja keluar. Duran bulan. Aja semua. Duran semua. Nah, panggil kamu. Lalu kamu kena panggil. Ayo, ayo, ayo. Terus, terus, terus. Titiang mamitang lugra titiang jero bendésa. Kadadosné majangjanggelan riki ring tengahing margi. Napi ja sané wénten tios? Napi malih titiang ngantenin ring tata wedanan Palungguh jero bendésa? Yén nirgamayang titiang waluya kadi Sang Hyang Surya katekaping dening wéga. Sayuwakti rengga. Sayuwakti patut sakadi atur jaman titiang. Aduh, makruangsanako ya. Titiang. Mau bener wir kadi satur. Satepung pinarita sarana sungsara. Mana jagat aduh, Paman? Bedik sing ada pelih cara tepung makepar munyin Paman jagat aduh. Yuktiana suksakali kanangan Dewata. Ada ané nyanggal di kendah. Oh, buni mitanyang barengkala. Nah, bisa kawin. Apa nandone wicara? Rogano ikarang suwun negara meriwun negara bumi. Wah, mapan anu, aduh, né madan. Ordo dini di memui. Mukuni jagat. Wong jagat yang becek, mungkin yang memui. Mokwe baru botak jano. Apa jahatnya dini? Sisian sira Ki Bayan. Dah. Liu ada ané madan dini ja, jelema an manusa né. Mati. Mati ising nyada lian ning kematian tuah. Sisian-sisian di balian. Turun dengan. Awane ayat eko kasinaga nglakukan haji Indonesia. Roh aneran jada. Bahwa mati petuang dan bersih. Mapan I Balian Batur ngelarang né madan Nesti aneluh anarang jana. Ya. Mati, mati nak sing lah pelih. Aduh. Ya. Bisa né mawin ada sing mati-matian. Ya, ya, teka nimitanya. Naris ingin ngomong Widi Raja. Anuduh puserang bendesa kayu-kayu. Jani kéné Nyol, baos Ida dané jero bendesa né. Duh, né makawin ulian ada né madan lubuk bumi, lain kabalian batur, Ida Anaké Agung ditu di Mengwi, nitah dané madan dané jero bendesa, bal kemu mula mengabdi. Dening titah Sang Naranata. Oh. Iya. Ya. Lurus, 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 lurus. Titiang. Iya, enak mangké lumaku mari wénten kadang jagat luwinya. Wih. Apa pakramanya sira ki balian batur? Nah, kemu jani alih di balian batur. Kejaga. Yén sing balian batur alih terus punyah bumi. Nah. Kénten terus. Uling akah né alih punyah né pasti kal mati. Nah. Hei. Apa nulun ngarepan swadarmaning Patih Darma Mawir Puja? Oh, dados ané madan aling-aling Darma Mawir Puja. Tan pinih-pinih duasa. Sing alih duasa. Oleh mangké juga, ulun bipraya hama pakramanya sira ki balian batur. Sing alih duasa, Nyol. Pang kéto mara kesatria. Nah, jani, jani, terus, terus, terus. Balian batur kejaingan itu. Hei, balian batur. Pandé andai kakena. Iki sirang bendesa kupian bipraya. Angebet pandé tekaya mangké. Antiang, antiang ditu nah né jero bendesa Gumiar. Kal kemu, kal mancar, kal mancar né. Wah. Iya. Enak mangké tut uri lembang pun sira tuata. Bipraya lumaku ané kurang kedunia. Terus lagi. Ayo, lu ada. Buka 40. Wan sabijak minggu sabisa jaga terus sampun brata maring ancak-ancak. Kaget sing taun. Sira. Pemargin sampun rauh niki ring ancak-ancak umah ya i balian batur. Oh, sisian-sisiané sampun. Wah. Jegég sajan juga. Menawa yeki pinaka penyanggal lampah udan. Bené, bené ring nyanggal ané madan pejalan kéngkén kal kena. Ya. Hei. Ya. Balian batur kejaingan iki. Wéh, balian batur cewek. Hei. Waduh, ya, ya, tadi serang bendesa Gumiar Prapta maring wistane. Jani jero bendesa Gumiar suba teka di diwang umah ciné. Adiang apa budita kaya mangké? Kéngkén kal kena cainé jani. Menawa kita sampun mesih rupa. Mirip cai pemesih rupa bengelekas di mirip. Hah, yuki kauru karo dahat madun kamu. Saja aing yang mirip jeneng cicak edengan jani. Kéwala yayan iki serang bendesa. Wanyi wisanyan tekap sira naris sing mung wini lanjut. Ané kéné nah, dané jero bendesa kal mai di muka umah nyai, mula sandelin bidah, mula Ida Anaké Agung ditu di Mengwi. Dah. Adiastu, rempak bahu kiwa kawaning tengen. Masakan kudu miwa di kena rumah. Atapak nata nulur kawaning. Diastun ja lima kenawan, lima kenebot, batis kenawan, batis kenebot, cuba ilang. Ya. Diulung nyerane madan pungalan Ida ne, sing nyekel mekiring yen ngidang yen ngal ngelawan. Awan abdi kunoro nata dalam ya. Abela pati kelawaning petak jatuh mekabeh. Abela pati juga kawaning swanegara. Mapan dane jero bendesa sing jadelin, sing jetidah ke majalan mai, tuah nyalanane madan mabela pati kelawan ditu nyamun nyaman sanget di jagat Mengwi. Ya Allah, enak. Mangké yan kita ngomong jangan jiwa permananda. Melang, melang, cai ngaba jiwa permanan, cai né to melang ngembel jiwa permanan. Ya. Periksa apa dia? Dulu, ada dulu warah gitu. Ah, jadi pules apa bebangunnya? Bubu apakah sudah bangun? Cek. Cak sana. Cek kamu jadi. Cak sana. Belangan. Mati nyanyi. Sakti. Apa tuh? Gak nyanyi. Raksasa. Udah ada raksasa. Tawang nih. Wah. Iya, anu. Si Mani. Ngiring bani tepuk ci kemudian sira ki balian waktu. Hah? Kemudian niku? Ya. Di teko. Mau temuaken Durga Berawi ya, ya, niku. Oh, ada di Durga Berawi. Terus tunding. Elit-elit lidah dia. Nyelip mirip layang kunci. Patut, patut. Bilang lidah dia. Kurang gede. Luwir kadi suyut wah. Patut, patut. Wah. Karena kawane ho ya, ya, niku. Mau temuaken Durga Berawi ya, ya. Wah. Durga Berawi, ulun di tiang aduh. Aduh, aduh, kayaknya, aduh, Jero. Tiang jejeh mati kan iki, Jero. Oh, di tiang kena dampling, Jong. Ya, gelis aja. Ya. Kata malu. Balian batur itu jadi mana? Hei, balian batur, cai wé. Yo, enak bang, dia bagi dia ngomong tenang jiwa, bro. Lah, nyanyi siapa? Pasti butuh, bro. Sira. Sing bisa bisi babimu. Nah, ya, ada kan? Wah, ada bisi babi wé, oh, babi wé, oh. Ya, ada man. Ya, ya, kasih pada dia. Ya. Mati aja. Oh. Mati aja. Ayo saja. Woi. Ini mau tepuk cangkruk nyolok, eh. Ayo, seneng ini. Yuki, kauru karo, wakoten madur kamu rupane. Jak mula serem, jak mula sekan sakti, ya, asa. Nyeneng. Nah, kalian. Yé. Aduh, tamuné teka mai kéto dah. Siapa datang? Cek sing nawang, nyén teka mai. Hei! Sing perlu cai ngorang adan ci betawang waké nyén né teka Bendésa Gumiar, cai wé. Yén mingkéné paripulana, wan wok kadanku, ibadah maturi gala di ngakuru. Bendésa Bogor penyanyi. Wéh, yén kéné solah cainé mai teka ka umah awaké, misi nempok tangkah awaké. Bendésa Blok ci adané. Kéngkén mirip keneh ci teka mai, bertamu ci mai, kéwala ci. Sisal pajalan ci. Wau kéné ulun dateng saha awak dadada ri kalanangan ulun. Iya, iya, tega kasinangguh sisal. Mara jani mai nebek tangkah cainé to pas cai pules, to né madan pajalan sisal. Hei, pajalan betul. Wéh, balian batur. Kéwala ning kéné nah. Rengungaken apa ling sira Bendésa Gumi Arka Irmang. Apa sawitnyan ulun wani dateng ning kéné saha angwak dadana rikala. Kéné jani nah balian batur. Tekané mai jero Bendésa Gumiar. Nebak tangkah ciri tatkala ci pules, apa sané mawinan? Dingehang jani. Wah! Ulun ajiwi samyan tegap desira naresi nyengi mangun. Sangkaning kita sang Naranata mriwara kena mui. Sawitnyan kita saha angawé kasmala ikanang jagat mangwi. Pamujah-mujahaken wong tan presa. Angrokani kerang suwa negara. Iya, iya, tega pinaka sengsara. Iya, iya, tega juga. Nimitanyan ulun wani dateng ring kéné. Adané teka jero Bendésa Gumiar mai saja lén. Wantah wénten titah mapan cai suba ngerug gumi Mengwi. Mati, mati wong tanpa dosa, ngelarang ngaji ugig. Bendésa Gumiar. Wéh, Bendésa Gumiar, cai wéh. Yan makana wéh kadu jalan. Oh, enak. Bukan kau itu sama. Ya. Wéh, gedé ja mula keneh ci teka mai, yén mula saja sekan keneh ci teka mai. Héi. Sambungan kancut déh. Balian batur. Wéh. Mula raos cainé né kéné antosang bena ling. Tujuan bena mai mula dua lakar nyambung kancut. Yan nirgamayang luir kadi wong apecan. Lan mangké pada tajene kanamaya. Oh, enak. Iya. Ya, udah lebihan. Sambung, lucuné jani. Sambungan yo. Ajang, ajang, ajang. Wis suba medaji ke malu jani. Sini. Alon, alon, sing mati. Mawali maring umat. Kita.